Any idea? I gave you a lot of hints. ขอนั่งขอดู No, you can't. You can't. Hi, guys. Welcome to LoveCast BL podcast. I'm your host, Kayla, and with me today is my interpreter, Gam. Hi guys. It is just us today. So, we are jumping back into the BL genre with the lead actresses from a series that we have been so anticipating here at LoveCast. I cannot stress that enough. Everyone, please give a warm welcome to BamBam and Baipor from Be My Angel. Welcome to the show, BamBamBaipor. We are so excited to Hello. have you here with us today. Could you guys quickly introduce yourselves to our LoveCasters? Oh my god. Hello, everybody. I am Baipor, and I play as Jane in Be My Angel. Hi. สวัสดีค่ะแบมแบมนะคะซีจาก Be My Angel ค่ะ Yes, so happy to have you guys today. So, we always like to start off the show with an icebreaker, and we thought we would do our signature chemistry game. Basically, this is to test how well you guys know each other. ก็คือเป็น ice breaker เนาะก็คือเดี๋ยวจะให้อยากรู้ว่าทั้งคู่มีเคมีตรงกันมากแค่น้อยแค่ไหนเราจะถามคำถามแบบว่าขนมโปรดของใบปอคืออะไรคำตอบจะต้องเหมือนกันถึงได้1คะแนนคนที่แพ้ถ้านับคะแนนนะคะถ้าได้มากกว่า4ข้อหรือน้อยหรือมากกว่า4ข้อจะเป็นผู้ชนะจะสามารถให้เคล่าทำอะไรก็ได้ทำท่าร้องเพลงเต้นได้แต่ถ้าได้น้อยกว่า4ข้อเรา2คนจะเป็นผู้ตัดสินนะคะว่า2คนนี้จะทำท่าอะไร Ooh, okay. First question. What is Bam Bam's go-to drink order at a cafe? ขอใบได้ไหม Drink? ไม่ได้ you can give hints แบบ 3, 2, 1, go. Something Matcha. sparkling. I don't know. I feels like มัน something เป็น like พูดอะไรนะ refreshing and มัท sparkling. ฉะมัทฉะ Okay, แล้ววันที่ใบปอ Because I always saw that you always order something like sparkling and refreshing, so that's my answer. Okay, unfortunately, that is 0 points. Next question. Does Bam Bam prefer texting or calling? 3, 2, 1, go. น่าจะโทรคุยป่ะคะ ถูกต้องค่ะชอบโทรคุยมากกว่า Okay. We're coming back. So, if Bam Bam could see any artist live in concert, who would she want to see? This is hard. I don't know. ยากมากนะเนี่ยตัวบัมเองยังตอบไม่ได้เลยอ่ะ Even Bam Bam doesn't know her own 3, 2, 1, go. Cordis. Olivia Olivia. What ยังไม่ทันได้ตอบจบเลย We just finished a shoot today, and Pidam said that she asked for Cordis song, so that is why Okay, I guess it's continue. Cordis. It was a good guess, I'll say that. 0 point, unfortunately. Okay, next one. What is Baipor's favorite thing to do on a day off besides sleeping? You can't say sleeping. Besides sleeping. Okay. เป็นคำถามที่ท้าทายมาก Are you ready? Ready? 3, 2, 1, go. ไปเล่นทีละทิศ My answer is go for watching some movie. Oh my god. This is so hard though. Next question. What is Baipor's favorite movie? Can I say like my favorite romantic comedy movie? อ๋อแบบว่าแบบจอนน่าเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ใช่ไหมคะก็คือแคบมาหน่อยเอา let's give another hint เป็นหนังไทยหรือต่างประเทศใบปอ เป็นหนังต่างประเทศเป็น my favorite of all times. International romantic comedy film that's the hint And this movie is a legend. Any idea? I gave you a lot of hints. ขอนั่งขอดู No, you can't. You can't. เฮ้ยอยู่ดีก็แบบนึกออกแต่อยู่ดีมันก็ลืมชื่อเรื่องอ่ะมันหายไปเลยอ่ะ let's give another hint is it about a yellow dress does it involve a yellow dress or no Not a yellow dress. Notting Hill Yes. oh You got it. Finally, we got this. That was pretty good. I'm gonna give you the point on that. I thought it was 10 like how to lose a man like
How to lose the a one guy with in 10 days. How to lose a guy in 10 days with the yellow dress. But Notting Hill was But the Is yellow dress, it remind me about La La Land. oh. We do have one more question left. Unfortunately, I think you guys have lost the game at this point, but we're going to do the last question anyway, just for fun. Does Baipor prefer to wake up early or stay up late? This is not hard. 3, 2, 1, go. Stay up นอน late. ดึกตื่นเช้า Okay, that was wrong. BamBam staying up late and waking up early, but Baipor says staying up late and waking up late. But, thought that one was I easy. prefer to wake up early, but I can't do that. Okay, well, since you guys lost the game, you technically have to do a penalty. I'm going to say, how about you two give each other a compliment? โหนี่ไม่ใช่บทลง We โทษ always นี่นะ do this. หรืออยากเต้น No. I asked them if they wanted to prefer dancing instead. But เก่งมากค่ะพี่แบม You're the best. I love you. เหมือนกันนะคะ Okay, well, I think we broke the ice a little with that game. So let's get into some questions about Be My Angel. The first thing I'm curious about is what were your first impressions of your characters, Jane and Z? In my opinion, Jane she's totally different from my personality. She is really kind of extrovert person, but I am so super introvert. But I feels like after I'm being Jane, I can get something from her that is really important for myself, for me as Baipor, because she's teach me how to speak to people, how to interact, how to approach to everybody like easily. Because back then, I feel socialize is really hard for me. Yes, but Jane teach me a lot something about socialize skill. So right now, I can say that I got more extrovert, but I still have the same MBTI as the same as last year. That's so funny. ส่วนของแบมก็ต่างจากตัวใบปอนิดหน่อย เพราะว่าแบมเนี่ยแบมรู้สึกว่าตัวแบมกับซีค่อนข้างรีเลทกัน มันจะมีอะไรคล้ายๆกัน คือซีเขาจะเป็นคนสดใสร่าเริงก็จะคล้ายๆแบมแล้วจริงๆซีเนี่ยถ้าเทียบน่าจะ extrovert เหมือนกัน แต่เขาแค่ไม่รู้จะแสดงออกแบบมนุษย์ยังไง พอเขาเป็นเทวดาเขาก็จะแบบจะพูดดีไหมหรือพูดอะไรไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความเป็นมนุษย์น้อยหน่อยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่มันแบบได้เล่นเป็นซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เขาค่อนข้างมีความคล้ายๆแบบอยู่ So for BamBam, so the characters see not like Baipor, they have some sort of similarity, especially how lively the BamBam and her character Z is in the series. We also see like they're technically an extrovert, but how they presented themselves in the series might be very different because they are not human. They're so an angel, so technically they're very hard to express their feelings, maybe how they have trouble expressing their feelings like a human would do. So, without giving any spoilers, if it's possible, how will we see your characters who seem quite opposite in a lot of ways, similar in some, but opposite? How will they become closer and start to develop feelings for each other? I feel like Jane and Z, they both have a super special relationship together. And in upcoming episode, I feel that I feel like when you watch the episode 3, it's make you feel more that Jen and Z, there's something about them. Yes, that's all that I can tell you. Okay. Because we just watched the episode 3 and it was like Yeah, that makes me very excited to watch. We kind of
saw something happening already when they were shooting the music video. So I think it's only going to grow from there. In your opinion, why do you think Jane decides to bring back Z from the recycling bin after she kind of like caused all these inconveniences in her life? It was seemingly bringing her more trouble than helping her. อันนี้ซีตอบก่อนละกัน เพราะว่าเจนเขา ว่า สงสารซีค่ะ in my opinion อ๋อสำหรับ Like สำหรับ she อ่ะ is ให้แบบปอตอบ so cute there she has a super like angelic face and just so cute so I feel that Jane don't want to let her to do that job like to confess with the ghost I guess in my opinion if I were Jane I don't let her do that also อ่ะ สำหรับ แบ แบ ม ม ตอบ ที่ ไป เป็นซีนะแบมรู้สึกว่า เจนเขาอาจจะเหงาเขาอาจจะเหงา เพราะว่าเขาอยู่คนเดียว พอมีความสดใสในอีกรูปแบบหนึ่งเข้ามาลึกๆเขาอาจจะมีความโหยหาในตรงนี้ แล้วก็ถ้าได้ดู EP 3 แล้วด้วย เราจะเห็นปมหลายๆอย่างของเจน และคิดว่าเนี่ยคำตอบที่แบมตอบมาเนี่ยน่าจะสมเหตุสมผลอยู่พอสมควรเขาอาจจะมีความเหงาในใจลึกๆแล้วเขาอาจจะโหยหาอะไรบางอย่าง พอเขาได้รับสิ่งนี้มาปุ๊บเขาก็เลยแบบอาจจะเป็นสิ่งนี้ที่ทำแบบเอาซีกลับมาละกันอะไรอย่างเงี้ย So Bam Bam said that maybe because Jane is lonely. So maybe the possibility of Jane being a bit lonely, like there's a feeling inside that Jane kind of replaces that position, like it fills in that position for her. We can definitely see in episode 3 that there's gonna be something for the audience to unravel along the way, and we will find answers to that why she would feel lonely in Bam Bam's perspective. Okay, that makes sense. So I was watching the special behind the scenes clip of you guys where you were filming that scene with the flower bag over and over again, trying to get it right. Are there any other like scenes like that that were really difficult to get and maybe they led to like a funny story on set? EP 3 It's EP 3 often เหมือนกัน it's happened often in this series in a lot of scene that just really funny and did a lot of take because there's something like about technique so in episode 3 there's a scene that Jen and Z they're going to the one event and เขาเรียกว่าอะไรนะฟรุ้งฟริ้งเรียกว่าอะไรนะคะ แบบที่มัน Sparkles. No, confetti. paper shoot confetti Paper shoot, yeah, confetti paper shoot. there's a Yeah. lot of confetti in there and we can do only like 1 or 2 take but we did it a lot because in that scene it's like something about เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะแล้วแบบก็มีความโรแมนติกนิดหน่อยแต่ว่าเป็นซีนที่ถ่ายหลายรอบมากค่ะ So in that scene, there was an accident that occurred while doing the confetti, the paper shoot thing, and it ended up being a romantic scene, like a romantic accident in that scene. Oh, ใช่ค่ะแล้วก็อีก okay. อย่างหนึงที่ถ่ายนานเพราะว่าเราตกใจเสียงกันแบบหลายรอบมากค่ะ แต่ว่าในซีนจริงๆคือเราแบบไม่ได้มันต้องไม่ใช่เซนส์ของคำมันต้องเป็นเซนส์แบบอุ้ยอะไรอย่างงี้ They took a lot of takes for this scene because they were both like frightened, like scared of the confetti sounds when the paper shoot thing it Oh, goes off. It's yeah. quite loud. But in the scenes, you have to act like lovey-dovey, romantic. But in real life, it took so many times because they were afraid and shocked by the sound of the paper shoot. Yes we have to keep ourselves like a poker face as much as possible This is a question that a lot of people have asked about. What has it been like working with director Pipoy? I feel that people is always like pay attention in every little details in the series and she's always like hiding some like Easter egg that you guys can saw in the series and everything in the series that we saw it have a deeply story behind it and I love this part of people so much because I love to work with something that have like
special story because Mm-hmm. in my opinions as an actor I always like when I have to making a new characters I think about it like a lot try to expand how get to know them like as much as possible because I feel that being a character it's making a human they have a feeling they have like behavior so to working with someone like dedicate her life for the series is I really appreciate it ไม่ปอตอบให้หมดแล้ว ตอบให้หมดทุกอย่างแหละแบบมันก็ดีใจค่ะที่ได้ทำงานกับพี่ปอยเหมือนกันนี่เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกกับพี่ปอยก่อนหน้านี้เขาก็มีขู่ๆไว้บ้างว่าเดี๋ยวเขาจะดุนะเขาจะดุนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงานร่วมกันจะไม่เหมือนเวลาเราเจอกันแบบทั่วไปนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปไปทำงานร่วมกันแล้วก็รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าพี่ปอยจริงๆเขาใจดีค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่แบมทำอะไรไม่ได้หรือรู้สึกแบบแบมก็เพิ่งมาเป็นนักแสดงด้วยเนาะถือว่าเป็นการแสดงครั้งแรกอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบกดดันอะไรบางอย่างเขาก็จะเข้ามาคลายกังวลให้แบมตรงนี้ได้ค่ะก็ขอบคุณพี่ปอยมากดีใจที่ได้ร่วมงานกับร่วมกับท่านนี้ค่ะSo BamBam said that especially this is the first time, working with Pipoi and her actual first acting, role. Pipoi did have some threatening words before going into the series. She did say that she's gonna have some, being a bit strict on how to act stuff. There were some threatening happening there, but ended up being a very fun experience. Pipoi was very nice, very helpful, within scenes and stuff for BamBam. A very good experience, and she's very happy to, be working with Pipoi. So, another question that I feel like it kind of goes along with this. We don't see a lot of diversity in Thai GL when it comes to things like maybe mask or butch representation. We've heard that director Pipoy's wife actually had to step in and kind of get the series off the ground. So, with all of this in mind, what do you hope the viewers and maybe the industry as a whole take away from Be My Angel? Like, is there a particular message you'd like to send in terms of like diversity in GL? อย่างแรกเลยนะคะคือเบปอรู้สึกว่าแบบสิ่งที่พวกเราทำมัน brave มากค่ะแบบมันเป็นอะไรที่กล้าหาญมากในการทำสิ่งนี้แล้วก็อย่างที่พี่ปอยเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าแบบว่าในแง่ของการทำ production นึงมันก็อาจจะมีเรื่องของ target audience อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่เราทำมันค่อนข้างใหม่แต่หนูก็รู้สึกว่าคนดูน่าจะสิ่งที่ได้รับแน่นอนคืออะไรใหม่ๆซึ่งในความใหม่และความ diversity ของซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีเรื่องของmood and tone ของซีรีส์ละกันที่หนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆในตลาดเราไม่ค่อยได้เห็นซีรีส์ที่มีความจังหวะแบบเฮ้ยคอมเมดี้มากๆมีความแบบการ์ตูนซึ่งส่วนตัวใบปอก็ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วค่ะแล้วด้วย mood and tone ของซีรีส์เรามันก็คิดว่าก็อยากจะให้เป็นอีกหนึ่ง choice ในสังคมตอนนี้แล้วกันค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือ art ทุกอย่างมันคือศิลปะแล้วการที่ผู้กำกับได้ใส่ลายเซ็นของตัวเองลงไปในผลงานศิลปะของตัวเองอะสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่สำคัญมากก็อยากให้ทุกคนได้ลองมารับชมเปิดใจดูอะไรที่มันหลากหลายกันมากขึ้นค่ะ So for my boss, he said that first thing it's very brave, having this kind of series in the market right now. There were conversations talking about target audience and, all that stuff. But we just want to remind that this is something that we haven't seen in the Thai entertainment industry for a very long time, especially what Baipor mentioned that she didn't see the romantic comedy, how cartoon it feels with the storylines and everything. We didn't see that a lot in the Thai entertainment industry. So it's something very new that the audience might be very excited about. And it was a brave thing for you to do, and the best thing to remind yourself of is this is all art. We have to remember this is art. It's so amazing that the director can put their own autograph like a symbolize of themselves in the series, and it's recognized throughout the series. So it's something very brave and very memorable for Baipor. ส่วนของแบมอยากพูดถึงในมุมของตัวแทนนักแสดงที่มีความเรียกว่า soft bush เลยกันเนาะเพราะว่าแฟนๆเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นแบบ
แบบซอฟต์บูชเป็นบูชน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวแบมแล้วอะแบมรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะไม่ได้เห็นซีรีส์แนวนี้มาสัก10 ปีแล้วนะตั้งแต่เรื่อง Yes or No ที่พี่ตินาพี่ออมเล่นหลังจาก10 ปีผ่านมาจนถึงทุกวันนี้แบมว่ามันกลายเป็นอะไรใหม่ๆในช่วงยุค10 ปีมากๆเหมือนที่ใบปอบอกเหมือนกันว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่แฟนๆเขาอาจจะไม่ได้เห็นมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะณ10 ปีที่แล้วอะความเป็นทอมบอยมันยังเป็นอะไรที่ใหม่มากในสังคมนะตอนนั้นมันอาจจะมีกระแสแบบบูมมากๆแต่พอผ่านไป10 ปีผ่านไปณตอนนี้ทุกอย่างมันดูเป็นอะไรที่แบบโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทุกคนอย่างเงี้ยแต่มันก็มีบูชหลายๆคนเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเห็นสิ่งนี้อยู่บนหน้าจอเขาอยากเห็นคนที่เป็นเหมือนเขาได้แสดงซีรีส์แล้วเขาก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันฟินจังเลยฉันดีใจจังเลยที่เหมือนแบบได้เห็นตัวเองอะไรแบบนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะให้ทุกๆคนที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับGL แบบที่เป็นบูชเป็นเวของที่แบมเป็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจที่จะดูแต่ลองเปิดใจดูแบมคิดว่าน่าจะซีรีส์เรื่องนี้น่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกัน So for Bam Bam, they went on talking with what the representation of the character in the series is soft bush. So we saw this kind of genre 10 years ago in Yes or No, which it had Piti Na, which is an actress in Thailand as well. It was 10 years ago when we saw this in the industry. 10 years ago, it might be something unexpected, surprising, because 10 years ago, like Tom or representation like that in Thailand, it's not really seen on the mainstream media that much. But 10 years have passed. This series is showing that it's normal. Everything feels normal. Everyone's normalizing that this is the normal thing that's happening in Thailand nowadays. But there will be a group of people who feels excited that this is a representation of them. They identify as the same thing the series is saying, and they want these people to feel welcome watching the series and feel, they're happy to open up about watching this series because it represents themselves in real life. Shout out Yes or No. That one is a classic. I've seen a lot of people bringing those movies up again. Thank you for sharing your thoughts on that. I think you two are very well-spoken when it comes to talking about this topic. So I very much appreciate it. And I think our listeners and our viewers will really appreciate your answers too. หวังว่าซีรีส์ Be My Angel ของพวกเราจะเป็นจุดที่เปลี่ยนยุค Gen Z เหมือน10 ปีที่แล้วเหมือน Yes or No เหมือนกันนะคะหวังว่ามากๆ BamBam says that hopefully Be My Angel will be a turning point in the Gen Z era. Same thing that happened with Yes or No 10 years ago. Yes, I hope so too. I really do. If you had to describe Be My Angel in just 3 words, what 3 words would you use? Comedy, of course. Gen Zer, ambitious, I guess. เขาเป็น3 พยางค์เลย drama wer It translates to super drama. Like wer means like overreacting, over the top. In Be My Angel, people can earn merit points, and that can be traded in for wishes. So if you guys had unlimited merit points, what is the first thing that you would wish for? Unlimited point is hard. But first of all, of course, I definitely want everybody to get to know Be My Angel. Everybody in the world, in our world, or out to the world. I would like to know that everybody enjoy and gains a lot of happiness from our series. I just want everybody to come and watch the series because we all really love in this series so much. So yes, that is my wish, the best wish. หวังว่าแฟนคลับทุกคนจะภูมิใจในผลงานของพวกเราในผลงานเรื่อง Be My Angel แต่ว่าแบบเขาจะรู้สึกถึงสิ่งนี้ที่เราอยากจะมอบให้เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงเป็นพรตอนนี้แหละที่อยากจะ ให้ทุกคนไม่ได้ให้ตัวเองด้วยนะให้ทุกคน BamBam's first wish isn't for themselves. It's gonna be for the fans. So for the fans to know and receive the what Be My Angel wants represents, like understand, feels the love and like the passion they put into it, to receive and understand all that Be My Angel wants to give them. So that's BamBam's wish. I have a wish for you guys, and I think that Be My Angel should have fan meets everywhere. ส่วนเคล่าเนี่ยก็มีแบบว่าคำขอเหมือนกันแบบความปรารถนาเหมือนกันก็คือ Be My Angel มีแฟนมีตไปเลยทุกที่ทุกประเทศอะไรอย่างงี้ We really hope so. I hope that's game too. We'll put it out into the universe. So, what is one surprising fact about the other person that your fans might not know? พี่แบมจะชอบมีแบบว่าประโยคที่เขาแบบชอบพูดมากๆค่ะโดยที่เขาไม่รู้ตัวคือเขาจะชอบพูดคำว่าแบมว่าแบมคือ มันอาจจะดูเป็นเรื่องแบบปกติมากแต่ว่า โหยากแล้วจะไปยังไงดี ตอนอยู่ในกองคือเขาจะพูดคำว่าแบมว่าแบมบ่อยมากจนโดนทุกคนในกองล้อโดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะจนถึงวันเนี้ยเขาเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันที่แล้วเพราะว่าหนูเป็นคนพิกอัพเรื่องนี้ขึ้นมาตอนที่มีสัมภาษณ์เนี่ยค่ะแล้วเขาก็ตกใจมากแล้วหนูก็ตกใจมากว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่รู้เลยเพราะว่าแบบทุกคนล้อแบบมากแต่ก็คือแบบพี่แบมเขาจะชอบคือด้วยจังหวะที่เขาพูดด้วยล่ะค่ะจะชอบพูดตอนแบบสมมติ3 2 1แบมว่าแบม อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะแอคชั่นนะคะ เดี๋ยวแบมจะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ตลกมาก เดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้จะได้ง่ายต่อการแปลว่าทำไมคำนี้มันยังไงอะไรอย่างนี้คือแบมว่าแบมเนี่ยในที่นี้เนี่ยแบมเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่เรากำลังจะทำลงไป แล้วเวลาเรากำลังจะทำอะไรบางอย่างหรือกำลังจะถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบมจะแบบมีเอะขึ้นมาในหัวแล้วมันก็จะแบบพูดแบบขอโทษนะคะแบมคิดว่าคนอื่นอาจจะคิดว่าแบมคิดว่าแบมอยากจะทำสิ่งนี้แบมอยากจะเปลี่ยนสิ่งนั้นหรือแบมขอน้ำหน่อยแต่คำติดปากของแบมกลายเป็นคำว่าขอโทษนะคะแบมว่าแบมขอน้ำหน่อยได้ไหมคะขอโทษนะคะแบมว่าแบมขอไปเข้าน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแบบที่มาของคำว่าแบมว่าแบม The habit that BamBam has, this is gonna be hard to translate by the way. It's they always say Bamwa Bam. So Bamwa Bam translate straightly is so BamBam talking about herself thinks that BamBam talking about herself again. So repeating the same words and like asking for something. Oh, maybe I need water or something. That's something that BamBam has, and it's a habit that they didn't pick up. Baipor notices it, and everyone on set says about it, and they didn't notice it until the end of the shoot. They just realized a couple days ago that it's a habit that they do, like Bamwa Bam, like always. But BamBam's argument in this is that they said that when in their mind is like, oh, I want water, I have to do this, I want this. Oh, can I have? That's like something they think, but it comes out to be Bamwa Bam, Bamwa Bam, Bamwa Bam, like always that before the action, like the shooting starts. นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนๆน่าจะไม่รู้ส่วนของใบปอหรอยากนะเนี่ยใบปอไม่รู้ว่าแฟนๆรู้ไหมแต่คิดว่าน่าจะสัมผัสได้ใบปอเป็นคนจริงจังมากเป็นคนที่แบบเป็นคนจริงจังกับแทบจะทุกเรื่องในชีวิตของเขาไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่ว่าใครอยากจะเล่นด้วยเนี่ยคิดดีๆเพราะว่าเขาต้องแบบเข้าหาเขาดีๆเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ซีเรียสค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆจะมีบ้างเราสัมผัสได้ต้องมองให้ออก This is maybe that fans they might not know, but they can definitely feel it. It's something that Baipor is someone who feels that this has to be serious, so they overthink a lot of stuff, like this is so serious,
sometimes it make them unapproachable. So sometimes when you want to talk to Baipor about something, you have to be a bit careful where you take your step before doing that because it's like a split line between I'm still serious and I'm willing to talk to you. That's how I understand it. แต่เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องไม่ดี But it's a good thing. But it's a good thing. Like it's a good thing. I know that I have kind of that aura. For me, in my opinion, it's just like I don't know how to speak with everybody, and I don't notice that anybody want to talk to me. So I just like talking with myself in my head, I guess, all the times. No, Baipor, I understand that completely because I'm the same way, the same exact way. And you come off as unapproachable, but really it's just like you said, you're inside your own head. So people might even think that like you're mad about something or that you don't like anyone, but you're like, no, it's just that I don't know how to approach other people and I'm just like thinking too hard about things. So I guess I really just have one question left for you guys. Do you have any messages that you would like to share with your fans who will be tuning into this interview? For me, this show it really means a lot for us, and we all the crew and all the cast are really love this show and put all of our effort in this series, of course. So I want everybody to watch this series, and the really important thing is enjoy it as much as possible. Enjoy the show, be happy with the show, gains a lot of happiness, as I always say. When you like watching a media, I feel that the most important thing is you gain something from them, gain the news ideas, gain a happiness, new feelings, and I just feel that I want everybody to have that special things and got a lot of special feeling from our series, of course. สำหรับแบมก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้สักครั้งหนึ่งมันก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเป็นอะไรใหม่ๆมากเหมือนก่อนหน้านี้ที่ใบปอได้พูดไปเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีความแบบคอมเมดี้มากๆถ้าให้นึกภาพนะแปลว่าเขาอาจจะเคยดูเรื่อง Friends กันไหมเรื่อง Friends เคยดูไหมที่เป็นมันจะมีความเป็นแบบบางอย่างมันจะมีความไม่สมเหตุสมผลในตัวเองอะแต่สุดท้ายมันมีความสนุกในตัวมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าคนไทยตื่นเช้ามาเราอาจจะชอบดูแบบละครตอนเช้าที่เฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องไปเครียดกับเนื้อหาอะไรมากมายสมัยนี้มันมีเรื่องที่เครียดเยอะแล้วอะถ้าเราอยากจะลองเปิดอะไรที่มันเบาสมองแล้วทำให้มีความสุขดูแล้วยิ้มตามอะบอกว่า BamBamเป็นอะไรที่ทุกคนต้องเลือกที่จะดูสักครั้งหนึ่งจริงๆไม่ใช่เพราะเป็นซีรีส์ของแบบนะตอนถึงพูดสิ่งนี้ออกมาแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ทำให้ทุกคนมีความสุขได้จริงๆก็อยากให้ลองเปิดใจดูกันสักครั้งนึงนะคะทุกคน So for BamBam, they mentioned that this is a series that they want everyone to open their hearts and just to watch it, like just to try and experience the series, not just because they're acting in the series, but it's something that is new, like something that they're doing is so new to the market, and especially they mentioned the series Friends. It's nothing's logical, nothing makes sense, but it's just fun. Purely, you just have to be there for entertainment. It's there for you to enjoy yourself while watching. So they want every audience, the fans, the audiences, to open up to try and experience. Like Baipor said, this is something the market hasn't saw in a long time. It's so new and it represents a lot of people. So just try and experience it and open up and watch it. It's gonna be an unforgettable experience. I mean, I can only speak for myself when I say that I have already been loving the series so much. I'm so excited to watch it every week. It's kind of taken that space as like my show that as soon as it comes out, I'm like, I have to put it on. And I know a lot of other people have been feeling that way. The fan reception to the show has been really cool to see. คือเคล่าเป็นคนที่แบบก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูซีรีส์คนนี้ค่อนข้างเยอะเป็นซีรีส์ที่แบบ
โอเคเราตั้งหน้าตั้งตารอดูทุกอาทิตย์อะแล้วก็แฟนๆต่างประเทศแล้วก็แฟนๆที่อยู่ใน channel Discord หรืออะไรเงี้ยของเราก็ให้กระแสตอบรับดีเหมือนกันว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งหน้าตั้งตารอดูทุกอาทิตย์นะเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบดูแล้วใจฟูอะดูแล้วมีความสุขเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบต้องตั้งหน้าตั้งตารอดูจริงๆค่ะแฟนๆแบบตอบรับดีมาก Oh, we would love to hear that. And you guys can come to talk to us in X, I guess, because we love to read all the comments and really appreciate it. Thank you. Well, thank you guys so much for sitting down to chat with me today. I very much appreciate it. Thank you. It's such a Yeah, really thank you. amazing Thank conversation. you. Thank you so much. And that's it for today's interview. Thanks again to BamBam and Baipor for sitting down to chat with us. And as always, thank you to Gam. Make sure you're tuning into Be My Angel every Friday on iQIYI. We can't wait to see more of Jane and Z's misadventures. Again, that's all we have for today. We will see you guys in the next episode. Bye! I don't know what We're just almost- happened. I just disappeared. Yeah, we're Bump almost myself, I at the guess. end. Eject myself. So sorry. That's okay.